Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Moga sama kita maklumi, hanya orang-orang yang berpembimbing, berpenghantar yang tahu apa itu petunjuk. Ya, dan dengan pembimbing penghantar inilah dia berjalan ke arah yang ditunjuk oleh petunjuk. Nah, orang-orang yang tidak berpembimbing, berpenghantar, maka dia akan menceramahi dan mengkhutbahi petunjuk. Baik, sampai di sini paham? Ya, ambo sangat memaklumi dunsanak manganggap ambo gilo atau status Facebook ambo kurang disukai, channel YouTube ambo kurang disukai, karano ambo memang gilo. Nah, mungkin ado yang beranggapan atau berpikir dalam hati, ya. Kalau bagi dalam batin ambo, gilo ko adolah gigiah logika. Model itu, ya. Jadi, yang ambo harapkan di Minang tu adolah koordinasi di lapangan. Kalau pitih, ndak usah sanak tanyo. Cuman, sagalo sesuatu, kalau ndak ado pitih, ndak lo bajalan doh sanak. Karano sanak salamo ko baurusan jo pitih jo kan. Jadi ambo laluan lo galeh ambo sakali tu, tigo lapih ko, masker. Dari TNI, nan dari Polri, dari instansi pemerintah, buliah dibuek sablonnyo. Berhubungan kini ko kabau lah batanyo ka pedati, kaum lah batanyo ka pangulu, datuak. Rakyat lah batanyo ka anggota dewan. Bilo jo lai? Kalau ndak kini, sia lo lai? Kalau ndak awak, sia lo lai? Model lah itu, ha. Jadi kalau masalah gilo, yo memang model itulah kiro-kiro. Cuman niat ambo elok. Iko tujuan ambo ko, mengusulkan. Dalam iko ko ado kurikulum adat sabatang panjang, adat nan ampek, macam-macam, ado sejarah, ado hukum, ado maknawi, ado manajemen solusi antisipasi. Model itu sanak. Lah. Jadi ambo niat ambo elok sabananyo. Lah, jadi my life, my adventure. Hanya orang-orang yang berjalan ke arah yang ditunjuk oleh petunjuklah yang merasakan. Atau yang sampai di tempat petunjuklah yang menyentuh petunjuk itu. Tergantung dia mau digunakan atau tidak petunjuk itu. Nah, ya. Jadi, tidak setiap orang menerima petunjuk atau mendapat petunjuk, tidak semua orang. Dan itu hanyalah orang-orang yang berjalan ke arah yang ditunjuk oleh petunjuk dan dia sampai di petunjuk itu. Lalu, belum selesai sampai di situ. Petunjuk ini harus digunakan. Nah, digunakan dengan tambahan, karena seseorang itu baru saja dia berjalan ke arah yang ditunjuk oleh petunjuk, dia berjalan nih, itu petunjuk sudah bertambah. Atau dengan nama lain, pengalaman baru. Baik, jadi yang ambo minta di Minang tu adalah koordinasi di lapangan secara instansi pemerintahan, secara lembaga, secara komunitas, secara persatuan perhimpunan. Nan ka awak bahas ko banyak. Secara global adalah sejarah. Yang kedua adalah maknawi dari ucap-ucapan masing-masing, mengerti atau tidak dimengertikah apa-apa yang diucapkan. Terutama dalam ajaran agamo Islam. Tiang agamo awak dialihkan salamo ko kepada solat. Padahal tiang dari rukun iman, tiang dari rukun Islam kan duo kalimo syahadat. Jadi baa syahadat dunsanak surang-surang, lah luruih apo janiah apo alun? Kalau lah luruih, cubo ambo batanyo, tolong bimbiang ambo, tolong hantarkan ambo duo kalimo syahadat. Kanai tanyo sanak, tanyo makan jawek. Kalau indak juo paham sanak, babaliak dunsanak mangaji alif. Mangaji ko indak mengkaji doh. Kalau mangaji, asa usua. Kalau mengkaji, nur. Apo itu nan alif? Baa nur alif? Lah, sanak. Jadinyo nan bajalannyo, nan tekun, nan menekun itu nan manarimo hasil, sanak. Tamasuak baruntuang, sanak. Ambo indak paralu lo sanak bajalan eksperimen, observasi, indak paralu. Barang barasiah ambo adoan ka sanak. Yo. Jadi jan sampai beko, oh, ndak mangarati iko, iko itu. Makonyo awak ko berdialog. Buktikan kualitas diri. Nah, tetapi ambo sangat memaklumi. Karano dalam sikap memaklumi, ado mutmainah, ado radiah, ado mardiah. Ha? Yo, ado ketahanan dan pengendalian amarah. Jadi ndak gampang doh sanak, yo. Iko bukan pakaro umua, bukan pakaro gala. Jadi capek-sacapek-capeknyo lah berkoordinasi di lapangan, awak bentuk tim. Dunsanak nan mendukung dengan sarana dan prasarana. Ha, jan tajebak jo penampilan lai, jan tajebak jo ucapan sumpah janji lai, jan lai. Urang nan berbuat, perbuatan nan taraso kebaikan untuak basamo, itu nan paralu kini ko, sanak. Catat, sanak. Batin sanak tu harus disucikan. Nan kaduo, jasad sanak tu harus dinetralisir. Lah babagai-bagai nyo puruak-puruaknyo dek urang ka dalam badan sanak tu. Pikiran didoktrin, hati didoktrin, akal didoktrin, jasad sanak pun alah didoktrin pulo. Manolah salamo ko mode mayat iduik, kini lah mode robot pulo. Ndak barago ka itu doh, kalau kayo urang dek harato, itu nyo sombong, ado kemungkinan sombong. Tapi cubolah beralih pandangan, kayo pengetahuan, kayo pemahaman, kayo ilmu. Urang tu ndak pernah sombong tu doh, sanak. Dan inyo ndak pernah barek untuak berbagi doh. Tapi kalau ka harato, samo tahulah sanak, 1.000, 2.000 diagiah pitih, dimintak pitih, inyo lah mailak tu. Ha, lah sanak, jadi cubolah ubah sudut pandang tu. Ha? Ciek lai nan paliang paralu bana, dunsanak harus tahu di mana latak ka. Misalnyo, di mana latak tangan, ko tangan. Jawabnyo dengan pasti kalau urang nan tahu tu, sanak. Ah, karano sagalo sesuatu tu disempurnakan dengan akal. Baik itu pikiran, baik itu raso, baik itu iman, baik itu akidah. Seluruhnyo harus disempurnakan dengan akal. Jadi, kalau ndak tahu latak barang, baa ka mampagunokan barang nan banamo akal tadi? Nah, jadi lapehkanlah gala-gala sanak tu kalau dia berhadapan jo ambo. Umua sanak, lupoan umua sanak tu. Awak bapegang kapado pengetahuan, pemahaman, ilmu. Lah, untuak samantaro itu lalu sanak, ah. Iko ado 24 karek, iko ado 22 karek. Ha? Bayanglah sanak bara ameh kini. Ha? Jadi tinggalkan komentar terbaik. Masuki konten, simak selengkapnya satu persatu konten. Buliah jaleh a go karakter channel go, a go karakter Facebook go, a go karakter Instagram go. Jan manghayal-manghayal jo lai. Ha? Maarokan urang manyukai sanak, sanak ndak ado pernah manyukai urang. Mengharapkan urang memaklumi sanak, sanak ndak pernah memaklumi urang. Ndak basobok ka lorok jadi namo itu doh, ah. Lah jaleh sanak, ko alamat ambo ko, ah. Ah. Alai, nomor telepon 082179045777, ah. Ha? Ah, jadi dunsanak tu sadarlah capek. Ha? Sadarlah capek-capeknyo. Kalau ambo ka sanak kakatoan gilo. Ha? Buliah-buliah sajo. Itu ambo ndak berang, ambo memaklumi. Ha? Ambo sangat memaklumi. Cuman nan sanak lah, ah. Tarutamo poin-poin tadi. Ha? Tu beko sombong ambo beko jadi sanak, ha? Iko ndak sumbarang lisensi ko doh sanak, ha? Perizinannyo ndak gampang ko doh, ha? Ko ha, Halmahera begitu, nampak sanak tu, ha? Riau. Malai. Kejaksaan ko sanak, Kajati Kajari ko. Ha. Kalimantan bagai tu, ha, Papua bagai. Tarakan aja jaleh sanak nan Tarakan. Ha. IAD Tarakan tu, ha. Ha, jadi tolonglah sanak. Bengkulu ko ampia 1.000 masker kami kirim ko mah. Ha? Jadi, sanak-sanak nan berkuasa, masih berkuasa menganggarkan anggaran, tolong anggarkan ka program percepatan pemerataan pengetahuan pemahaman. Bekal amanah, supayo tahu, paham, sadar, kenal. Bajalan amanah tu lai. Ha? Itu jan infrastruktur ka infrastruktur, lah cukuik tu mah salamo ko. Ha? Lah cukuik lo salamo ko awak maiyo nan di urang, nan laluan nan di awak mano? Ha? Ambo bajaleh-jaleh bisanyo sanak. Karano ambo baru baraja bakato bana. Ha? Baraja bajalan luruih, baraja maukum adia, baraja tagak di nan bana. Ha? Anak dunsanak mangatoan ambo gilo, dunsanak baa? Baa finansial, baa batin, baa lahia? Ha? Kalau caro sombong jo arato ko, ah. Walaupun memang ado nan labiah, nan jaleh daripado nan di bawah, ambo bisa sombong. Cuma ambo dak sombong doh. Karano ambo lah tabiaso ndak sombong di pangatahuan, pamahaman, dan ilmu. Lah jaleh sanak, itulah sajo dulu yo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sakali lai, amin.